Sanibonani, molweni nilamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Uba ke niyamazi u-fast forward njengangoku siku-5 months later apho ke uZoleka ana-9 months ngokwe-pregnant, so angabeleka nanini. Ubonakala ke ebhizi ejima ke noQhawe, sebeyavana noQhawe mos uThumeka bemcingile mos uQhawe into yoba makalungise izinto phakathi kwakhe nonina barayithi. So aphinde ke futhi uLazarus naye uhappy, ungulowo ke yavana ke noQhawe. Ubonakele bazisela nefowuni, noNceba naye ufuna ukubabona senjengoba ifemeli nje iqinile, kumnandi kunjeya. Yambuza kwa uLazarus, buza uQhawe into yoba uyonwabele into yoba zoba yi-big sister again. So omnye uthi ke wonwabile ke besembuza nento yoba ke ungayivuyela into yoba kuthiwe sihleli kamnandi siyile family. Hayi ke noQhawe kuthi rayithi, but ke akazi kuye yena bunjani yena, but ke Lazarus u-ready for anything ke yena ke. Kwenye icala kazi uSydney usebhizi ke neento zakhe zokuhekha, usebenzisa ke uDice ehlangene ke ude wabiza omnye umntana ke into kuthiwa nguTsaki. uTsaki ke ngulo wakhe wahekha umbane waseJozi Power, wanika ilokishi yonke mahala. Then abantu abakwi-suburbs basokola ngumbane, kanti umntana ngapha uwuhekhile umbane ungenela abantu abasezilokishini for free. So ke babhizi ke basabhizi nale nto yabo yokuhekha ke ikhusela ke. So uthi akazugive up ke yena ke, kaloku uhleli nje awenza into uSydney, so ucaba ke akazubhoreka, into emakayenze kukuhekha qha. Kwelinye icala ke uZoleka abonakele ehleli ke noBoniswa, bayazincokolela ukuthi into edibanisene noLazarus nomntana. Ba-excited wethu, but ke kuthe kusenjalo ke wavele ke uZoleka walunywa, kwanyanzeleka mabamthathe bamse esibhedlele ke. Kanti ke kwaHlathi, uHlathi ubhizi uhleli nomkakhe bayatya, nguye nomkakhe noLikamva. Bathe besebhizi ke uHlathi ke wabeqhala incoko ke yoba heyi MaMgwevu, kunganjani na xa ngaba ihloko ube nomnye umntana nje, sike sibone umntana ogijima apha endlini. So ke ngoku yena ukhompyutha noZoleka kule nto yakhe, funeka nalapha kwakhe kube khusana xa kuzoba khusana kwaZoleka. Hayi ke ubesithuke waphantse wafake uLikamva eva abantu abadala bathetha ngento yoba hayi bo funeka babe nomntana. Esithi hayi bo guys, anibadalanga na for into yoba nibe nomntana. And ke uYanga ngeke ave kamnandi phaa kuthiwa khona omnye umntana oze emva kwakhe, uYanga urayithi eliphelo. So besisithi kuThumeka hayi mna andikho mdala mna, uba bebemlinganisela ke. Ekugqibeleni uThumeka uthi yena wayetshilo kuHlathi into yoba makabe nomnye umntana. Kuthiwa uHlathi ngathi ke watshona wavela ke uthi komnye kwakungoko. Bathe besancokola kusemnandi ke kwavele kwakhala ke ifowuni, kanti kufowuna uBoniswa emxelela ke uThumeka into yoba uZoleka usesibhedlele uyabeleka njengangoku. Wayeyikhwaza ke noThumeka ke loo nto uba hayi bo uZoleka uyabeleka. Hayi ke ubeka ifowuni phantsi, abe sekhuza loo nto kuHlathi. Emveni koko ashiyeke esithi engadikwanga guys into edibanisene noZoleka nalo mntana. Kaloku uLazarus bemfundise amagaqa ento endingayaziyo nam, emxelele into yoba makaphume aphele kwimpilo kaZoleka. Mhla wayethi uyoqhangisa uZoleka ngalo mntana, embuza uba ngowam nalo mntana. Wathi uLazarus ayingowakho, umvile uba utheni. Wabe noZoleka emxelele into yoba ayingowakho lo mntana, kudala ndikuxelele. So injalo ke. Kwelinye icala ke guys kusesibhedlele ke ngoku, apho ke uBoniswa ke behleli khona ke uZoleka de wabuya ethathwa asiwe ewadini. Bade bafika ke ufemeli kaZoleka, umama yakhe ehamba nebrother yakhe, kwabe senoLazarus sefowunela utatakhe emxelela ke into yoba sekunjalo uZoleka uyabeleka ngoku. So ke uye wafika ke utata kaLazarus apha afike khona ke esithi ke uLazarus xa esithi uyongena ke labour ward, wathi omnye hayi amadoda awangeni phaa. Wathi uLazarus ngeke lo mntana uyandidinga. And kaloku umntana wakhe wokuqala lo guys uLazarus, uhambile kwabashiya hleli apho ke. Wabeleka ke guys ke uZoleka ke wabe seqhawula ke inkaba ke futhi ke uLazarus. But ke waphinda wabuya ke ngoku ezobaxelela uba umntana ke kuthiwa yinkwenkwe ke. Bekumnandi kuselebhreyithwa kuyiloo nto. Kuthe kusemnandi ke wafika inesi siyicela ke ngoku uba uLazarus uyacelwa ngaphakathi. Kwacaba kunee-complications ezikhoyo ke, wabuyela ngaphakathi ke uLazarus. Qhawe ke ngolwimi lakhe ke guys ushiyeke efowunela ke ii-colleagues zakhe baxelela ke into yoba uZoleka ubelekile, but okwangoku kusekhona ii-complications ezikhoyo.
Hhayi-ke ushiyeke-ke esithi-ke uLinda ucela mabathandaze-ke. ULwandle ukuthi-ke womba-ke ugele uyakwazi ukuthandaza. Bangabantu-ke abaye bashiyeka bethandaza-ke. So ewodini-ke i-problem ekhoyo kufumaniseka into yokuba umntana akakhali, oko bebelekiwe akakakhali. So oogqirha basazama-ke ukwenza yonke into. Bebesithi-ke uLazarus makahlale anikeze umama womntana isapoti. So injalo-ke guys, into kaQhawe, into kaZoleka, into kaLazarus. Enkosi, cela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.